Karlitang Benjamin terang amen pen daihuri kudam sinararong radapan ning keme pen fil kasalam pe ponji apan adim kelangpon. Karlitang Benjamin terang amen pen daihuri kudam sinararong along isi fil mate patu aklam kasalam ji apan adim long leka pangthai sai keklempon. Lakaing ko rathok duar bagri constituency along daithor police station angkang arlokedo kepa phihop adim along isi radapan mate daihuri kudam sinararong along paphihop arong lapen owe pharo owe surya kai angbong stame fil puge chitham nun long lelang ladak ke dora tumlake daihuri kudam sinararong alahelo lasonsi Karlitang Benjamin terang amen pen mo kai owe suryanta pedonang puajok radapan kamata lapen mai meeting pen chenglok son surya sai mo panakenang do binong pu matha pon pen ning keme pen radapan mate rongrat pan isi kaching to rasai mo khela pen chenglok akenang sat thepik do binong pu pen warsai pipon lasi bangsarong laki ningkan pharo susarong lo bonstame paphio bakai angbong anpustame lasarong rat atum pathu aklam adim ave nona porowe kimi tum kachi kerala dun nakenang sat do pu penajok Karlitang Benjamin terang amen pen ai gatawam expdc ke Francis terang penajok ningke mepen jongjung methang akhia da chepadam pon pen ajok rongara da pan isi warsai do nangji pu pen matha ponsi chirini so chalong le filmate pathu aklama pan nampi pon pen rong apan odai pon tanglo bangsa sai kachalang dunji mate kedeng dun apar daihori youth development committee atum pensi dengdun tanglo anpar da bangsa rong aratum jasme pe isi kateku kason kethenai lake networks dame non puta awelang nona kai digital akai pu social media pen chenglok bangsa orang rong thangnat kachilardun awelang lasi kethe giding atumapan rongra tumpen chuning ripon network abang nang pipon asonte pusi chuning ripon thu Kajironga pen Thomson terang Loti kimi news Karbi Anglong. Ngapain lu dari tadi?
Kain lo na dito eh. Barla pola marjan LMJ YouTube channel long release ponik po. Lasinang liom tala bangsa barla pola marjan kelang iglong Japan. LMJ YouTube channel long hombrida mignon. Berla nang li tang lu berla sing kan wang berla nei arta tu ulu sita nei thang sai dun tik thi lang ma